Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School aphuthak lo kacharli asomar asarpi asarbura atum kaningri. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso along kedobom KGBV School Habe Ingti arong along katerek ponji mate kebidamji aphuthak lo kacharli asomar lapen asarpi asarbura atum pen kachiningri pon pado. Bangso KGBV Habe Ingti arong along jongsi bidamlo pulote kosonlo kedodam thekpo pusi kacharli klimsomar atum kaningri atheke hadak ke so-arlo atum detsi donangji, lasi nelitum ke hadak ke dodam thekthe pusi lamthe chepaklang pon. Lapen hadak jongsi bidamlo pulote kasiksak ke thedung binongji athe hadak ke hospital mesen ave lapen tovar sitame kemesen ave. Jongsi komatne ajo phirlo ason sodetlo pulote menmen hospital along an kosonsi chepon thekpo pusi kaningri. Lapen barikha chala ason ke kosonsi hadak an neli somar aphan nelitum ta kachelangdam thekpo pusi asarpi atum pen kaningri pon. Nelitum bangso KGBV Chinthong ahavar along bidam nangne puke pudunde. Lapen bangso KGBV nahok le bi-ik ta chok sita adim aklong mesen nangji lapen adung arai hospital lapen tovar melang mesen nangji puta lamthe chepaklang pon. Lapen bangso KGBV Vothatlangso Seldihun aklam along le bi-ik ta chokji pusi KGBV along kacharlidun asomar lapen api apo atum pen kachiningri pon pado. Vothatlangso pen Khoi Tisso report, Kedo Live. Lo, lasi pini dak a program pini teacher staff atum guardian parent atum nanghanglo, lasi Chinthong along school, laso school terek ponji pusi nelitum guardian atum ta arjulonglo. Chinthong area along ajaga hengdung kali, mesen hadak ta. Sitame nelitum guardian lapen student atum sitame haladak kedam kevang accommodation kesung ajoine haladak kebidam abang ke kasiksak dokokji pusi nelitum abangphutin ta asonsi matha. Athema ladak abang middle pon. Hamren pen nangdun student do, Chinthong pen nangdun student do pu Borkok, Sangsuki, Chaibuk Sangsuki anta dak do. Lasi ladak ason ke isi avarsai mepiklo, dhorok ladak bivek nangji pu aphan le kali. Dak le bivek tame hala allotment kelong hala chipilo ma puji Serdihun aklam along. Haladak ason ta middle pon. Kedam kevang puno angbong chitimlo. Non haladak bidam pulote Hamren pen asol sitame passenger bus nangdunpo, ladak pen aro gari chiri-ap nanglang. Lapen ladak auto tempo atum nangdunji atum ta sungpik. Barikha chala pulote haladak atovar kanglit kangther do, laso ta isi akesunglo. Komatne student si sodet pulote emergency phone nanglepo, nelitum kedamji la ta kesung dolo. Dak ason ke tebok helo pupu ke angbong chitimlo, dak abang ke pine a problem sitame nelitum dak abang ke abangphutin a guardian present ta nangle daprangji. Hadak ke okol student pen guardian atum ta le kesungji kali. Teacher staff atum ta kesung doji. Teacher atum ta mane ya teacher jongsi ogreng nodet ba student ogreng nodet ta hadak medical kedo kali, pharmacy kedo kali. Laso pen ta isi akesunglo. Lapen kedam kevang avarsai. Laso ajoinelo. Lasi haladak bibera ladak padokok pulote nelitum abang ke chorolo. Dak abang mesenji. Lasi haladak bidamde ladak pado nangpo. Osomar atum sitame kedun aneng hangpo. Haladak abang ke isi lam pudamte bang kethe ding tung matha tahai he. Isi development pupo. Sitame hadak college le bidam tanta medical tangho pharmacy avete hadak develop un-elo. Lapen osomar atum sitame hadak kedunji aneng hanghedetpo. Non ta penang an student atum abang ke akhobor arjulong pilpi pen netum ke hadak jongsi school tereklo tin dundelo. Along aprek dunpo, along aprek school nangre pinoi. Lason a student atum si onglo. Lake neli hem osomar det alilo. Abangphutin osomar sitame lasonsi matha raplo. Men alu ta dolo mati di. Lake dak le bikok lote hengno nelo, middle ponlo. Serdihun aklam along pulote lake gute ilitum la kiba West Karbi Anglong det student alilo. Hok konat ne pen ne vang atum sitame East osomar le dak nangdun sa dak ke joikelo. Non bisi koi ke matha dam nang kesung nai Hamren asor vangpo, dak pen aro alanglitum auto tempo churi-appo nang lamte bhare kesunglo. Emergency hadak pini 10 baji le nangte 10 baji le un-elo. Mo 3 baji 4 baji si le rongpo. Lasi halahei kesung matha dam-et pensi halahei piloma kedam kevang avarsai lahei matha dam-et pensi haladak padodera dak Serdihun aklam padokok la ta hengno ne. Lake pu nelitum la student guardian atum anta lasonsi aneng hanglo. Lasi nanglitum bangso aphuthak karju pon nanglitum aphan ta choro kardom pa. Haladak le pondetlo pulote netum koson la kedamji gari lahai ta sung-opo. Pare haladak an lote inglong ta inglong-o, inglong an le pondetlote netum ta haladak ke koson la sung-opo. Pine haladak, pusita haladak ke hospital lahai ta ave, anpar helo ta helo ving lapen netum ke arloso ta arloso det, haladak ani inglong te. Police station ta ave. Pine le kesung le phodet pusita. Ke hadak ponlo pulote nelitum ke kedam kevang ta siksak duk lapen haladak ke kedo ta netum ke so-arlo det. Lasi netum ke haladak ani dun un-edetpo, dun thekthedetpo. Dak ke class second year ansi biji lapen hadak ani netum ke dun thekthelo bo. Si pondet pulote, me ponlote me kemesen lo he. Avarsai do dopo seta kedam me hui ta siksak pik, gari motor ta ave lapen hospital ta ave, lang seta me sungpik dak ke. Lasi bidam pusitame nang an siksak do doji. Okay. Ta non son guardian atum son kedam ta non son apor le dam seta gari ta ave, adap vangpo, vangthak, anke kachedam sitame chedam thak, lason ansi anke guardian atum le damji seta gari chori apor ke ke tongsi lo ke lele haladak ke, lasi ladak amale bi pulo sinte asapso avarsai kedopo, lasi kethe keding atum ta chiningrilo, lasi laso school ke hapu ponpedet seta ladak le bikok seta lasi bikok chiningrilo. Dak middle point along bibetlo pulote, nelitum guardian ahin pen an abang ke dak le bi asonte si choningri dunlo, la-anchot lo neli ke. Kapor ta kalilo. Non ke class 9, class 8 lason side lo, mane non school le kebi meji pu ta kalilo. Kebi tang school si katerekji pulote osomar ta katerek apor ta kalilo, ko thekthedetpo osomar ta. Nelitum ta chepon ta thekthedetpo. Anke along apre school pon-i ta, anke class 9 registration thailo, anke thekthedetpo jo amat aso school abang ke ladak le bibep sa Sardhana Klam le nangbi pinoi pu jo arlo CMEM atum ta. Abang ke Jopu, Ronghidi tangho, Borpu, Helopikpak side amat anke hadak ke kedo kedam ta siksak pik adim, pine medical pu ta ave, pharmacy pu ta ave, mane ke gari chiri ap mo ave, mo sodet un-edet pu ta, nelitum non Baithalangso bikok pu ta, asodet pu ta nangchehelat nangkok, anke lason bhara cholong tong ekthe pulote anke hadak ke dak pen ta helopiklo. Amatsi hapu ne nangbi pipedet asonte pu jo arlo nelitum abang ta ke ningri kangtung alam abang ke. Hadak ke sop ta so-arlo side la, a teacher atum ta so-arlo se pen school apor, mane lason gorom bondho pidet pen ta kachedam ta amut le ke lepetji ta kali. Mo anisi pen ke bhara cholong ekthe pen mo inut mo inut pulote kedo kedam ta siksak-i pen hadak ta chingthum amtong ekthepo, anke kedo ta siksak oji adim atok pinak, anke pine barikha ahut pu asonte letong un-e tovar mata meme. Lasi hadak abang ke bibedet te pu jo arlo so-arlo side amat so-arlo atum ke kasiksak ta dokok. Jo alam abang ke amat lasi hadak ke bibedet te pusi choningrilo nelitum ta.